Alors, ce fut une épouvante, une terreur, une panique comme on n'avait jamais vu. Des remparts, des hourds, des lucarnes, des gouttières, dégringolant, se raccrochant, lâchant la rampe, versant à la ruelle, mille et mille, à folle frayeur. Tout reflua vers les impasses, la houle entière, écrabouillée, les hommes hagards, femmes rampantes, démembrées, hurlant à merci. Ainsi gravirent l'escarpement sur les genoux jusqu'au parvis de cathédrale, altière à 2 tours dans les nues, tant élevé, vaste et magique en ses arceaux, que tout un duché tenait là, priant à genoux sous les voûtes. De tels échos tonnant aux orgues qu'on entendait la voix du Dieu. Ainsi les effrayés parvinrent amonceler devant les portes, les battants géants de ferrure, là, pesèrent à bélier si fort, amoncelés en tas hurlants, que déferlèrent en l'intérieur, éboulant les uns dans les autres, noyant à coups toute la crypte. Ainsi survenant toujours d'autres, des 4 ponants de la ville, foule encore, furieux de pluie, recouvrant tout, épais à 3 toises de corps, grouillant comme vers en cimetière, berlés ficotés à foison, corps gisant, râlant prière, pétrés au marbre, suffoqués, sous torrents nouveaux, troncs si effrayés, réfugiant à hâte, foire aux chausses, crocs cassés de peur. Nul vivant demeurant en ville, tout en l'abside rassemblé, vieillots, jeunets, dames éclairs, gens de garde et gens de maison, tout implorant, éperdu, Christiani, la sainte au refuge, Christiani, vers ses autels, toute blanche miséricordieuse, au tréfonds de l'ombre, à grand rumeur chantante, à hoquets, à lourdes cantates, et venant rouler là-dessus, pesant à travers le battant roulant, déboulinant à trombe, d'autres effrayés de partout, des campagnes et des faubourgs, déversant à travers les arches, à bouillon d'hommes déçus, dessous, puis à prier par monceaux, gravissant dessus les autres, épais à 8 toises de corps, tout à travers la cathédrale, chevauchant fidèles, là, prostrés, pendant l'âme à gros glou-glou, expirant dessous fardeau, 1000 et 1000 survenant encore, paroisse entière à dévotion trépignante, fort exalté à pieuse hâte, répond, éclatant sous les voûtes à ferveur et foi de pitié, à tournante voix et bourdon, à miséricorde. Christi, Domini mini, miseri mi. Comme autant de géants chagrins à supplier dessous l'abside et dans l'écho, tournant plus grave et de cœur bien profondément, adoucir ne refuserait sauf cœur de pierre de plainte si tendre et chantante à l'émouvement. Le fort des troupes fut en la ville près de midi. Compagnie au cours de la route sondant portes et devantures à grands coups de lance et bélier, mais ne pillant que le surplus. Un peu de fournis çà et là, quelques caves, aucun forfait de gravité. Légion légère et franche lance un peu plus tard, puis escuyer du roi, d'escorte, chevauchant, enrubanné, pétulant palefroid, arisé cramoisi, brocart, éperon d'or, harnais d'atour, ferrure au blason damasquiné, longue oriflamme à panache. Ainsi, devançant le monarque vers la cathédrale, caracolait à gros échos à travers ruelles et marchés. Tout est vidé de ses marauds. Clodion, frère du roi, l'évêque, douce âme pieuse et pâtissante, agenouillée devant l'autel, à sainte Christianie, au beau milieu des suppliants, préludait à divin mystère, offrant au ciel piété brûlante, vœux de cœur pur, humble et gémissante ferveur, implorant Dieu que son frère roi touché par la grâce épargne tant de pauvres gens,
fourvoyé tout autour de lui, navré, défaillant, abîmé de l'âme sous les voûtes, dans l'ombre du cœur aux ténèbres, pénitent en râle, abîmé. Le roi, bien après le charroi, le défilé des compagnies, du trésor au camp et butin de guerre, survint vers le coucher du jour. Seul fut devant le grand portail, chevauchant rare palefroid d'ébène, adorné de lourdes argentières, à carapaçon, demeurant là sur le parvis, bien à la proue de ses troupes, rassemblées à puissantes montres, toutes cohortes déployées, à province, duché, baronnie, garde-site, furtans tartares, kirghizes des portes de Hongrie, et le grand khan des hordes baltes, escadron à hennir au frein, en l'air du soir, piaffant au sol, tout chamarré de dépouilles, têtes vaincues pendantes aux fontes, débris d'hommes souqués aux pommeaux, tout le souffle de l'armée du roi, bêtes et gens dans l'attente, ronflant, soufflant dans l'écho, comme une forge au cyclope. Le roi suivit des estafettes, pages gracieux et babillants, de ces chiens en meute hurlante, molosses à la force de bœufs, féroces plus que lions, bondissaient farouches alentour. On entendait leurs abois, loin sous les voûtes sacrées, tout au fond des cryptes, à l'épouvante des fidèles. Le roi se rapprochait encore du porche de cathédrale, toujours chevauchant l'ébène, ne devisant avec nul, fort soucieux, tout froncé de mine. Ses corps francs, tout à la ronde, tenaient les abords du parvis. Les compagnies lanquenettes, déjà récurées, ravaudées, mises au soin depuis la bataille au port, grand attirail, la plume au casque, ainsi Faraude prête aux honneurs. Le roi demeurait là, campé devant le porche, ne mouvant mi, tout songeur, le poing à revers sur la hanche, tout casqué, pesant de cuirasse, à chevaucher sa bête fière, hannissante en le vent qui passe. Autour de lui, ses chiens furieux, gambadent, bondissent, mènent bataille de chiens, d'humeur sauvage et ravageante, tels dogues métis des loups, ravage à travers le parvis entre les soldats au port d'armes. Le roi fit signe à son cornette que trompe sonne, bugle et corne, long et retors, coudé et net, aigu et grave, le tout ensemble s'élance aux cieux. Cruelle et discorde musique de tous les goûts, 10, 20 ensemble de toutes les âmes en l'appel, partout l'écho porte en la ville et dans la nef le strident son. Les battants du grand porche pleurent, gémissent et s'ouvrent doucement. L'on voit au-dedans la crypte les cierges à miroiter dans l'ombre, et l'on entend la prière de toute la ville en détresse, là, réfugiée sous les voûtes, l'énorme bourdon de la peine, le glas des pauvres voix meurtries, à venir battre contre le roi, contre l'armée, campée dehors, tout déployé sur le parvis. Le roi, toujours ainsi campé, lève le bras, fait signe au baron qu'il s'avance, qu'il pénètre aux cryptes. Tous se signent, mais ne peuvent entrer. Tellement dense, grappue est la foule, la cohue gisante au pavé, suppliante à tous, hurlante à merci, navrée, basculante au seuil, à glapir. Firent grands efforts sans parvenir. La houle reflue vers le seuil. Le roi que la faim saisit aile de loin son coq au camp, lui fait mander quartier de bœuf, à l'os tout cru, dévore à même, déchiquette à grands morceaux, le sang découle à sa cuirasse sur les mailles de son ébène, piaffant là, au frein retenu. Les barons forcent toujours arc-boutés au battant, peinant à repousser la foule loin sous les voûtes. Les chiens, voyant manger le roi, bondissent, jaillissent de tous côtés, aboyant à l'allali. Le roi les fouaille à plaisir, s'amusant fort de leur rage. Dessous le porche grand ouvert parviennent répons et cantiques et grandes rumeurs de prières et merveilleux chants de suppliques à bourdon d'orgue. Le roi tout digne, escoutant chiens, esbattant là tout autour, pages esquivant leur furie, partout
partout dérobant à tire-telle. Tout en retrait de l'escorte, sur une mule équipée, tout engoncé de fourrure, le bonnet profond sur les yeux, la mine grise et chafouine, tordue de l'épine comme faux, les yeux de malice luisants, 2 grands sacs d'or à sa selle, se tenait le devin du roi, Basile Excelras, fort savant homme et médecin, survenu depuis 2 années au service de la haute cour, après maint pèlerinage, de Compostelle à l'Euphrate, de Viborg aux 2 Siciles, bien en faveur et discret, toujours au plaisir du roi, le suivant en ses batailles, en ses tournois, en ses lices, en ses conseils, de 1000 ressources, toujours au lever petit, au coucher de même, bien au secret des grands desseins, là, toujours, et pointe avec bruit, heureux de l'ombre du grand roi, à jubiler dans le moment, bien assujetti sur sa mule, à pesant d'or, autre cadeau sous ses mailles, mais toujours sans mener grand train, de jubilance sous barbe qu'il avait noire, pointue, frisée, de quelque façon sarrasine. Le roi le fait rapprocher, lui baille bribe de son os, par faveur et gage courtois. Le mage croque à dents pointues, à mine serve et tord sourire, n'estimant viande ainsi parée de son blette et rouge goulu. Le chien mène puissant vacarme tout autour en vue de la viande, à bondir après le devin. Le roi, devant le grand porche, résout d'avancer en l'abside, en grand équipage ainsi, chevauchant, carapassonné, sans rien quitter de son armoire. Il pique aux 2 flancs de son cheval. Il fait geste aux pages d'être quoi, lui seul chevauchant vers l'autel. Mais les chiens, ne voulant rompre, plus féroces encore, bondissaient à travers la crique mordant, déchirant, ci et là, bien des pauvres gens à genoux. Le cheval du roi aux naseaux, celui-ci cabrant de souffrance, faillant verser bas le monarque. Telle était grande la panique. Ce fut confusion bien affreuse sous les voûtes au profond de l'ombre lorsque la meute, furieux départ, au sang flairant, dogue en rage, tout rugissant, assaillir à croc les fidèles. Alors, la pire femme au meurtre, clameur d'aveugles, piaillement de moutards, grand trépillement de corps amoncelés, jonchant le marbre et les chapelles, refluant loin vers les portiques en grandes rafales de cris. Le roi chevauchait vers l'autel, écartant la foule, au pas de sa bête, toujours campé, altier en selle, le regard au-delà des ombres, achevant son fruste repas. Tout alentour, dogues furieux, bondissant à tort, à travers, lacéraient à croc les fidèles, leur déchirant hardes et membres, suppliant jonchaient en prière le sol, le marbre, expiraient aux flaques de sang. Le palefroid du roi vint buter contre les corps en amont. Les pages tentent la traverse mais sont engouffrés sous la houle. Alors le roi, poignant en viande le quartier qu'il mord, se détourne, et de puissants traits balance la viande après l'os loin derrière lui, tout à travers la cathédrale, le faisant voler par la porte. Toute la meute bondit, acharnée, sautant à la viande. Toute la foule délivrée retombe en prière, implorant à 2 genoux, grands cris et sanglots, résonnant tout auprès le roi. « Pitié, Crogol, pitié de nous, pitié, mourant à ton pas. Au cœur de père nous supplions, au cœur de père nous gémissons, au cœur de père notre salut, devant la sainte en notre foi, blanche à l'autel, Christiani, devant la sainte auprès du ciel. Vois nos yeux tout pleurant, Crogold, vois notre faible main qui tremble, entends-nous bouche à gémir, entends notre cœur meurtri, vois nos pauvres corps sans feu, vois nos pauvres bras brisés, vois nos pauvres pieds saignants, vois en nos âmes la mort. Pitié de nous, vaillant Crogold, roi bien-aimé.
roi passait au beau milieu, parmi la foule agenouillée, ne disant mot, chaussait ainsi vers l'autel, les lourds sabots du cheval bourdonnant fort loin sous les voûtes. Baoum, baoum. Puis un instant, demeurant là, s'arrête pile, à contempler au loin son frère Clodion, l'évêque allant et venant à l'autel en l'office du Saint-Mystère, prosterné près du tabernacle, puis au missel, entouré de diacres chantant, puis le Saint-Ciboire élevant au-dessus sa tête. Alors le roi de son cheval, dégainant sa luisante épée, baisa le fil 1 et 2 fois, puis, loin dessus les suppliants, lança l'arme d'un terrible envol jusqu'aux marches de l'autel, retombant au marbre à grand bruit, de tel écho dessous les voûtes que le vitrail aux fêtes brisa, cascadant miettes de lumière. Ainsi le roi bâillait merci à cité félonne et traîtresse, désarmant au cœur en l'abside, tout au milieu de ses sujets, pleurant à genoux. Et ce fut grand vivat de liesse, grande félicité de rire, énorme chant jubilant, tout éclatant dessous les voûtes. Claudius, frère du roi, l'évêque, reçut l'épée devant l'autel, ainsi gisant aux pieds de Dieu, l'élève alors en ses bras de grand respect, la baise au fil 1 et 2 fois, de même, puis l'élève haute sur sa tête, en forme de croix, et bénit tous. Alors ce fut joie bien sublime, grande ivresse, à travers foule, pieux délire. Le roi, en sa barbe fluente, passait la main. Le roi demeurait là, campé, écoutant le Saint-Office, ainsi fort glorieux à cheval. Tous les soldats du parvis entrèrent, séants, priant de même, toute l'armée sous les voûtes, écrabouillant les citadins entassés, bourrés à foison. Ne restèrent dehors que la meute. Les chiens à hurler la bataille, tout à travers l'esplanade, toute désolée à présente. Et puis Excelras, le devin, qui ne pénétrait en l'église, toujours chafouin sur son mulet, retiré au coin du portique, à sourciller dessus la foule, achevant son repas d'os. Et puis une messe après l'autre, Clodion, l'évêque, reprit l'office 2 et 3 fois de ferveur sublime, et chant de gloire et de pardon, et bien-aimé miséricorde. Puis l'on vit un ange descendre au moment du soir, et volter dans la nuit à travers la forêt de cierges, qu'une plume d'aile en brûla par-dessus la foule, avec une odeur si forte de musc d'ambre et d'encens, que nombre tombèrent en extase, prosternés, privés de sens et voyant Dieu. Dammi